بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Эла волчу. Ас салават-салам дилла цуьнан лай а, элча а волчу Мухьаммадна, цуьнан берриге а доьзална а, асхьабашна а. Цул тӀаьхьа, хӀай сан лараме хьовсархой, АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. Марша а догӀийла шу «Къайленийн хазна» аьлла йолчу кху передачин керлачу декъе. Тахана вай юьйцун йолу къайле, хӀай суна дукха дезарш, иза дуьненан хьашташ кхочушдарах лаьцна ю. Хьуна хьайн дагавала даимна а цхьаъ оьшу. Хьуна цхьа йохк-эцар дан лиъча, цу хьокъехь дагавала цхьа дика, говза, исбаьхьа йохк-эцархо хьашт хуьлу хьуна, къаьсттина а цу белхехь говза волу. Ткъа хьуна цхьана балха дӀахӀотта лиъча, тӀаккха хьуна хьашт хуьлу цу белха тӀехь говза верг, къаьсттина цу гӀуллакх тӀехь говза верг шех дагавалархьама. Ткъа хьуна цхьана метте ваха лаахь, тӀаккха а хьуна хьашт хир ву цу некъах дерг дика хууш а, и меттиг дика евзаш верг а цунах дагавалархьама. Ткъа хьуна зуда яло лаахь, иштта хьуна хьашт хир ву цу йоӀан доьзал дика бевзаш верг, цуьнгара хьехар эцархьама. Ткъа нагахь санна хьо цхьаьнца юкъахь гӀуллакх лело волахь, тӀаккха а хьуна оьшур ву и стаг тешаме ву, вац, бакълуьйш ву, вац, я цуьнца гӀуллакх лело мегар ду, дац аьлла, хьуна хьехар лун верг. Иштта дерриг а дуьненан белхашкахь ду хьуна. Амма хьуна цкъа а карор вац хьуна цу дерриг а белхашкахь, цу дерриге а белхашкахь говза верг. Масала, латта лелорхо медицинехь говза хир вац. Ткъа лор латта лелорехь говза хир вац. Ткъа йохк-эцар лелориг инженер белха тӀехь а, я медицинехь а говза хир вац. Иштта кхидӀа а. АллахӀа, сийлахь веза ву И, вайна атта, бай некъ а белла. Хьуна дуьненан гӀуллакхех муьлхха а цхьа гӀуллакх дан лаахь, ахь хьаьнгара дика лаха деза? Дера деза къайлаха дерг мел дерг а хууш волчуьнгара, шен лайн дерриге а белхаш а девзаш волчуьнгара. Шен лайн мел долу белхаш девзаш волчуьнгара лаха деза. Ахь АллахӀера деха деза дика. ТӀаккха АллахӀа нийса некъ а, нийса дерг а гойтур ду хьуна, гӀо а дийр ду. Цундела олуш ду: ма ирсе стаг ву-кх АллахӀан истихараташ дуккха а деш верг. Муьлхха а белха тӀехь хьайн Деле истихарат де. ДӀахӀоттий ши ракаӀат истихарат ламаз дай, юха салам делча, истихарат доӀа де. Истихарат доӀа муха ду ткъа? Истихарат доӀа Бухарис шен Сахьихь жайнахь далийна, Ӏабдуллахьан кӀанта Джабирс дийцинчу хьадисехь, АллахӀ реза хуьлда цара шинне а, аьлла цо: АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, истихарат Ӏамадора тхуна дерриге а белхашкахь, Къуръан тӀера сурат ша тхуна Ӏама ма-дарра. Аьлла цо: нагахь шуна цхьа гӀуллакх дан дагадеъча, парз ламаз а доцуш, ши ракаӀат ламаз а дина, олийла цо: Я АллахӀ, баккъала а хьайн Ӏилманца суна дика дерг доьху ас хьоьга. Хьайн ницкъаца ахь суна ницкъ балар а, хьан боккха къинхетам а боьху ас хьоьга. Бакъдолуш хьо ницкъ кхочуш ву, ткъа со ницкъ кхочуш вац. Хьуна хаьа, ткъа суна ца хаьа. Хьо къайлаха дерг хууш верг а ву. Я АллахӀ, нагахь хьайн Ӏилманехь хӀара гӀуллакх суна дика ду аьлла делахь, хӀара гӀуллакх аьлча, цуьнан цӀе йоккхур ю ахь. Масала, я АллахӀ, нагахь хьайн Ӏилманехь хьенех-минех махка вахар суна дика делахь, Я АллахӀ, нагахь хьайн Ӏилмангахь хьенех-минех зуда ялор суна дика делахь. Я АллахӀ, нагахь хьайн Ӏилмангахь хьенех-минех йохк-эцар долор суна дика делахь аьлла. Я АллахӀ, нагахь хьайн Ӏилмангахь хӀара гӀуллакх суна сайн динехь а, сан дахарехь а, сиха хиндолчуьнгахь а, тӀаьхьа хиндолчуьнгахь а дика делахь, суна догӀа ахь и. Атта а де ахь и суна, тӀаккха беркат а де ахь суна цуьнгахь. Ткъа нагахь хьайна хаарехь, хӀара гӀуллакх суна вон хир долуш делахь, сан динна а, сан дахарна а, сан гӀуллакхийн юьхьенна а, тӀаьхьенна а, соьх юхатоха ахь и, со а вухатоха ахь цунах, диканиг а догӀа ахь суна, и миччахь делахь а. Цул тӀаьхьа цунна реза а ве ахь со. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا Хьо истихарат дина ваьлча, хьайна цхьа гӀан я кхин цхьа билгало гаре саматийса цхьаболчу наха ма-дийццара. Деккъа айхьа дан леринарг дӀадолор ду ахь. Нагахь цу белха тӀехь хьан аьтто балахь, тӀаккха АллахӀан лиъна хьуна, ахь и болх дӀакхехьа. Ткъа нагахь санна и гӀуллакх холчу далахь, дуьхьалонаш хилахь, и хьоьга дӀа ца долалахь, тӀаккха хаалахь, АллахӀан и гӀуллакх юхатоха лиъний. Ойла ел хьайна. АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, тхуна истихарат Ӏамадора дерриг а белхашкахь бохучун. Дерриг а белхашкахь бохучу дашо ахь мел деш долу гӀуллакхаш чу лоцу. Вуьшта аьлча, мел даккхий уьш делахь а, я кегий делахь а. Цу тӀе доьгӀна хьуна кӀезиг ма хетийла хӀора дийнахь цхьана гӀуллакх тӀера истихарат дан. Хьо хӀокху некъаца я вукху некъаца ваха лууш велахь, ши ракаӀат истихарат ламаз де. Нагахь санна цхьана факультете дӀахӀотта лууш велахь, ши ракаӀат истихарат ламаз де. Цхьа духар эца лууш велахь, ши ракаӀат истихарат ламаз де. Цхьа программе лууш велахь, ши ракаӀат истихарат ламаз де. Цхьа болх боло лууш велахь, ши ракаӀат истихарат ламаз де. Массо а хӀумангахь истихарат де. Цул совнах имам Нававис, АллахӀа къинхетам бойла цунах, аьлла, нагахь санна адаман хенан гатто елахь, масала, цхьана офисехь ву хьо, цӀеххьана цхьа гӀуллакх тӀехӀоттаелла хьуна. Ткъа истихарат ламаз дан аьтто бац хьан, амма цу белха тӀехь цхьа сацам бан безаш ву хьо. Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, боху, тӀаккха истихарат доӀа дойла цо, ламаз а ца деш. Истихарат доӀа дойла цо, АллахӀе доьхуш, вай хьахийна долу. ТӀаккха хьожур и. Нагахь АллахӀа и болх цунна байбахь, тӀаккха АллахӀна цунна дика дерг лиъна хьуна. Ткъа ахь хьайн Деле дика дерг дехар, тешалла ду хьуна, АллахӀ бен къайлаха дерг хууш вац аьлла, хьо тешна хиларна. Дукха истихараташ даро хьан ийман чӀогӀа хилар гойту. Ахь хьайн Деле истихарат дечу хенахь, хьо билггал хууш ву, АллахӀа хьо дика долчунний бен тӀенисвериг ца хилар. Цхьа болх боло гӀерташ ву хьо, масала, тӀехула хьаьжча чӀогӀа са ер йолуш хетало хьуна и. Амма ахь истихарат дича, АллахӀа цу тӀера юхавоккху хьо. ХӀунда? ХӀунда аьлча АллахӀана ахь и болх бойла ца лиънан дела. И болх ахь бича, хьан бахам хила мега, амма цу бахамо хьо талха а вина, жоьжахати чу вига мега. Ахь цхьа факультет чу вахар доьхуш истихарат дан мега. Хьуна и дика ю аьлла а, цунах чӀогӀа маслахьат хир ду аьлла а хета. ТӀаккха истихарат динчул тӀаьхьа и гӀуллакх дуьхьал а долий, цу чу ца вахало хьо. Дохко ма вала хьо. Дохко ма валалахь, хьо цу чу ваханехьара, хьо галвер волуш хила а там бара хьуна. Ахьа кхо хӀума ду кхочушдан дезаш. Дуьххьарлерниг, хьайна муьлхха а цхьа гӀуллакх дан лиъча, ши ракаӀат истихарат ламаз де. ШолгӀаниг, айхьа истихарат дича, айхьа дан лерина гӀуллакх дӀадолар. КхозлагӀниг, истихарат динчул тӀаьхьа, хьайн цу гӀуллакх тӀехь аьтто хиллехь а, я и дуьхьал даьллехь а, хьо реза хилар ду. реза хилар. ХӀунда аьлча и харжам хьуна бинарг АллахӀ волун дела, беркате сийлахь ву и. ТӀаккха ши ракаӀат истихарат ламаз делкъа суннат ламазца я малхбузан суннатца дан мегар дуй? ХӀаъ, мегар ду. ХӀунда аьлча и шиъ парз ламаз доцуш, совнах ши ракаӀат долун дела. Адамо истихарат ламазан нигат массо а суннат ламазчу дан мегаш ду. Муьлхха а шен белхашкахь, шен дахаран дерриг а белхашах лаьцна. Цундела болх АллахӀан тӀе билла марзло, массо а хьайн дахаран белхашкахь цуьнгара хайр деха. Лараме хьовсархой, сий долу вежарий, дог АллахӀах хӀотталаро латтор ву хьо даимна а дика дерг АллахӀера доьхуш. Ахь истихарат дича, говза нахаца дагавалар новкъа дац хьуна. Амма хьалха истихарат дай, хӀунда аьлча бисина массеран а Ӏилма кхачам боцуш долун дела. Ткъа АллахӀ массо а хӀума хууш верг а, куьйгалла деш верг а ву. Лараме хьовсархой, сий долу вежарий, АллахӀа сан а, шун а аьтто бойла Шена муьтӀахь хила а, Ша реза ван а. Вай массо а ирсе а дойла Цо Шен юххе кхачорца а, герга дигарца а. ТӀедогӀучу декъехь гур ду вай, АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها، لله نبقى في وصال.